Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Мукьвара чи райондин администрациядин сайтди шад хабар агакьарнава. 7-11 лагьай июндин йикъара Краснодарский крайдин Лермонтова лугьудай чкада какахьай кукӀунра дуьньядин кубокдин акъажунар кьиле фена. Ана чи райондин вад жегьилди иштиракна ва шад жедай карни ам я, ибурукай кьуд касди къизилдин медалар, дипломар гваз хтанва, инал кубокар квез аквазва, ва са касди къазанмишна гимишдин медаль. Заз куь абурухъ галаз танишариз кӀанзава и чи къенин йикъан игитрихъ галаз, жегьил гадаяр я, школьникар я. Кьулан СтӀалрин хуьруьн школадин 11 лагьай классдиз акъатнавай Сулейман Кадиев, адан дуст, са школада кӀелзавай Амрид Эседов, кӀуьд лагьай классдиз акъатна, ва Агъа СтӀалрин Къазмайрин школадин ученикар, стхаяр, муьжуьд ва ирид лагьай классриз акъатнавай Селим Шихнебиев ва Саид Шихнебиев. Куьн молодецар, квез аферин, куьн зурба гадаяр я. Куьне гьикӀ башламишнатӀа, чна умуд ийизва къенлай кьулухъни Дагъустанда жезвай, къецел жезвай, къецепата жезвай соревнованийра, акъажунра куьне гьа ихьтин результатар, нетижаяр гваз хкведа, чун шад я, мубаракрай. За чиз, лугьун лазим къведа, чи тамашачийриз ихьтин хабар гуз кӀанзава: и акъажунар фенва Краснодарский крайда, ана 300 касдихъ агакьна Россиядин Федерацияда, Арменияда, Казахстанда ва гьакӀни Юкьван Азиядин уьлквейрин командаяр атанва. Мад сеферда лугьуз кӀанзава, 300 пагьливанди иштиракна. И гадаяр чи кьегьалар язва дзюдодинни самбодин спортшколадин тренеррин вердишвилер къачузвай гадаяр, тренерар Абдурахманов Камил ва Бабаев Буба. Гьайиф хьи, абур къе чи и ихтилатрик экечӀнач, чна Аллагьди гайитӀа са вахт жагъурна абурухъ галаз кьилди ихьтин са передача гьазурда. Сифте нубатда за чи чӀехи спортсмен, чи инал атанвай Сулейманакай рахан, 11 лагьай классдиз акъатнава, хъсан агалкьунар я. Сулейман, и акъажунрикай ихтилат ая, гьикӀ хьана куь кукӀунар, шумуд бяз хьана ваз, нихъ галаз экъечӀна, ва гьи заланвиляй экъечӀнатӀани ихтилат ая, башламишна. Ну, весда ругуд-ирид кас ава, чӀехи весдира, зи весда инсанар авачир, ахпа зун маса весдиз акъудна, чӀехи весдиз. 80-даз экъечӀна кӀан тир, 80 килода, 6 кило гадарнавай тир за. Ахпа обратно набирать авуна хьана, 88-да, ана соперникар 88-лай гзафни къвезва, пуд кас хьана соперникар. Амма первый Кабардино-Балкариядай тир соперник, кьвед лагьайди, амма Ростовский областьдай тир, и пуд лагьайди Казахстанда финалда. Бояр лап лагьай четин хьана жузад чун. И февральдиз чемпионат Россиядал фиди я, гьадалай кьулухъ уже чизвай тир Кубок мира авайди. Россиядин чемпионатдин фена ва? Февральдиз гьанал первое место хьана. И гьадалай кьулухъ чна уже гьазурвал акуна физди и турнирдал. Гьа, гьаниз фидалди вун, гьикьван вахтунда вун и спортдал алахъиз, за чиз вун и дзюдо, самбодиз къведалди, за чиз вилик маса жуьрейрани хьана, я? Кьвед лагьай классдилай гатӀунна спортдал заниматься жез. Первый сифте дзюдо тир, кьуд-вад йис дзюдодиз фена, ахпа где-то полтора года йисни зур борьбадиз, са йис боксдани хьана, ахпа уже 13 йис жедайла хьизди, 13 йис тирла и секциядиз переходитьна чи хуьре. Вун гьазурун боец я ман, ваз уже вири жуьреяр, юкьвар кьунрин къайдаяр чизва, ну, гила са тӀимил кьван вахт хьайила мумкинвилер чаз аквазва, сад лагьай чкаяр уже кьазва. Аферин. Тарсар гьикӀ я? Хорошист. Хорошист. КӀелиз гьи йисуз кӀанзава школа куьтягьайла? Пока что определиться хьанвач. Махачкъаладиз физвайди. А так точно определиться хьанвач. Так, гила ви дустуникай хабар кьан чна. Ви кукӀунар, ягъунар гьикӀ хьанатӀа, жувакай ихтилат ая. Чаз пуд бой хьана. Первый Чи Дагъустан тир, второй Кабардино-Балкарец, третий казах тир. Ахпа, ну, кӀана выиграть ама, четин я дуьзвай авачир, вучиз лагьайтӀа чун гьазур хьанвай тир, ида гьавал февралдилай кьулухъ гьазур хьанвай тир чун. Гьихьтин приёмдал на гъалибвал къачуна? Решением судей выиграть на за пуд бойни. А ви, ама, Сулейман, ви? То же самое, я говорю, досрочно бояр куьтягь хьайи туш. Ну, ихьтин уверенно выиграть хьайи вири бояр. Гьана исятда лугьузма ихьтин ММА-дин къайда ихьтин лугьудайвал ихьтин кӀеви ам я ман, хирер кьацӀар хьун мумкин я, бязи диде-бубайрини аялар ракъурзавач. Гьахьтин кичӀевал авачирни куь кӀваляй, гьикӀ ракъурна? Ва ам 18 йисалди ам шлемар, абур защитный шлемар, закрытый шлемар чинихъ галукьниз туш даже. АкӀ защита авайди я. Травмаярни редкий кӀвалахар, травма редко жезва. Жезвай туш ман? Ани хабарни жезвач, чакъашал хьизди бойдиз. Лугьудайвал, ракь гьулдан гатайла лигим жезвай тушни? Сагърай. Вилик гьихьтин соревнованияр ква, квез гьазур жезва исятда? Авани вилик? Гила лагьайтӀа маса версияда уже переходить чун более серьёзный, Союз ММА, самый уже престижный версия има, и чи ада. А исятда куь фенва, это, Кубок мира лугьузвайди, ММА Сейф яни? Гила чун Селимахъни Саидахъ элкъвен, куь, заз чиз, хъсан кӀелзавай гадаяр куь, Агъа СтӀал Къазмайрин школадин, тушни? Карашистар я. Куь гьикьван вахт я алахъиз спортдал? Ну, сперва первый кьве классдал зун фена дзюдодиз, ахпа хуьруьз хтайла зун фена борьбадиз кьве йис. Ахпа и садай хуьруьз спортзалдиз фена зун, и уже и вид спорта физ гудан зун. Гьикьван вахт? Кьвед йисни зур хьана. Гьафтеда пудра квез яни тренировкаяр? Гьа ни тухуз, дахди тухузвани? Ана чи хуьряй мад са гада физ. Ада дахди тухуз. Гьа, и адакай лагьа, и куь ви кукӀунрикай гьикӀ хьанатӀа, гьалтайбур, соперникар гьихьтинбур тир, четин яни? Чи весда вад йисан авай тир, за пуд бой авуна. Сад заз решением судей выиграть хьана, а кьвед досрочно. Зи весда кьве лезгин авай тир, кьве аварецни са урус. Агьа, гьабур гьинай тир? Абур Ростовдай тир сад. Лезги гадаяр? Урус. Ва и лезги гадаяр гьинай тир? Чаз лезгияр авач. А квехъ галайбур тир кьван? Нибур спортзалдай тир. Агьа, агьа. Куьквел гьалтна, ам сад, ахпа? Ахпа за первый досрочно выиграть хьана, гьамни аварец тир, за кӀватӀайди. А кьвед досрочно выиграть хьана. Сад абурукай аварец тир. Са лезгин. А Саид, на вуч авунатӀа лагьайтӀа, чи тамашачийриз лугьун, Саид экъечӀна грэпплингда, имни я ихьтин кукӀунрин жуьре спортдин, ва стиль ноги. Тушни? Зун грэпплингда экъечӀай тир, кьве бой заз хьайи тир. Гьабурни заз гьахьна тир кьве аварец. Вун гьикьван вахт я и спортдал алахъна? Са йис. Са йис я? Четин я? Акьван. А куь тренерар гьамиша са ксар я? Вужар куь тренерар? Камил. Камил? Камил Абдурахманов. Куь шумуд кас ава куь секцияда? КӀвацӀана, по-разному. Садбур кӀвез экъечӀиз акӀ. Агьа. Ну, гадайриз алахъиз къвез кӀанзава, юкьвар кьаз кӀанзава. Хъфейбур жезва, катайбур жезвайди, бязибуруз нагрузкаяр эхиз хьана, хьана. Са кьвед-пуд тренировкада мабур къвезва, дада амукьзава. А куьн вучиз къвезвач? Бегенмиш хьана ман спорт. Гьана физ гвазма дальнейшем. И юкьвар кьуна галат хьайила бязи вахтар жедайди ва халкьдай фена лугьудайвал мез сивяй вацава, гьахьтин вахтар жедайди. Гьахьтин арада катиз кӀан жедачни? Фидач ман са юкъуз, кьве юкъуз тренировкадиз. Ахпа дуьз хьуртӀа, ахпа фикир. Арадиз хтана. Ну, квез гьа и спорт, гьа и жуьре герек атанвайди аквазма, тушни квез? Къуват къвезва, халиса итимрин спортдин жуьре. Бязи гадаяр авач ма, спортзалриз физвач, футболрал къугъвазвач, гьахьтинбурни ава кьван чинра, цӀанвач кьван. Гьахьтинбуруз вуч лугьуз жеда квевай? Вуч лугьуз жеда? Спортдал ам жеда. Гьабур гъун патал вуч, гьихьтин гафар лугьуз жеда? Здоровье викӀегь жезва, спорт заниматься хьурай. За чиз, Сулеймана лугьуда ам чӀехида, а кӀвалахра. И текъвезвай спортдал машгъул тушир гадаяр авазва. Гьабуруз вуч лугьуз жеда, гьабур гъун патал спортдиз, куьчейра жезва, гьа герек квачир кӀвалахрихъ къаришмиш жезвай вахтар жезва. Гьабур гъана кӀанда, гьабур вердишарна кӀанзава, гьабурун руьгь мягькемарна кӀанзава. Куь ихьтин грамотаяр гъиз жеда, куь вири райондиз, Дагъустандиз чир хьана, Россиядиз чир хьана, квел чна дамахзавайди. Гьавиляй чаз чи жегьилрикай гьахьтин дамахзавай чи Икрам Алискеров хьтин чемпионар, и боксдай чи чемпионар авазва. Гьабур чи абур кьван чешнеяр, чун гьабуруз килигиз вилик фена кӀанзавайди. Гьа хьун патал, за чиз, ви таяриз, гъвечӀи гадайриз, стхайриз атун патал гьихьтин? Гьабуруз гьахьтин инсанри пример къалурна кӀанда, ма абуруз дуьзвилелди объяснятьна кӀанда, и объяснятьна кӀанда, вучиз лагьайтӀа къалурна кӀанда инсанар гьихьтин гадаяр жезва, ани спортзалриз физвай гадаяр, воспитанный гадаяр жезва, викӀегь гадаяр жезва. И противоположный пример къалурна кӀанда, ма спортзал гадарнавай инсанар гьикӀ жезватӀа, если тарсарни кӀелдиз хьайитӀа, спортсменарни тахьайтӀа, са шейиникайни жезвач ма. Гьабур гъавурда туна кӀанзава са гадаяр. Дуьз ихтилат я, чаз чизва гзаф спортдин тарихда гзаф спортсменар, еке олимпиададин чемпионар хьанвайбур, гьабур аял авайди я, зайифбур, ихьтин начагъ жезвайбур. Ахпа са вахт атайла гьабурукай зурба спортсменар хьана, вири дуьнья рахазвай. Гзаф примерар ава, абур гъайитӀани жеда, тагъайтӀани жеда. Исятда чи, за тӀвар кьурла, инал алай чи Хабиб авазва, вири дуьньядиз машгьур кас. Ахьтин зегьметди инсан арадал гъизва, тӀвар арадал гъизва. Гьам вири Россиядин яр, символ жез. За чиз, чна умуд ийизва, куьнни гьахьтин гадаяр жедайди, хъсан тренерар квез авазва. Вуч авуна кӀанзава? КӀвалахна кӀанда спортдал, ковёрдал, гьелбетда, и чирвилерни кьулухъ авуна кӀандач, гьабур вири санал хьайила, инсан вири патарихъай сад хьиз арадиз къвезвайди. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз квез, куьн чаз мугьман хьана, чна умуд ийизва мад сеферда куь тренерар, диде-бубаярни галаз чун ацукьда, ихьтин еке са межлис къурмишда. Сагърай куьн, эвел кьунар куьн.